of surfing, diving, and soaking up the sun, there's nothing better than coming back to a quiet and luxurious place to relax and unwind. Just a 2-minute walk from the beach, Ataraxis is one of Forumula's best hotels, boasting premium ensuite rooms with private balconies. Downstairs is the Spot restaurant, where you'll find gourmet meals for breakfast, lunch, and dinner. The best part of Ataraxis Hotel is its rooftop bar, complete with a gym, two saunas, and a jacuzzi, making it the perfect spot to end your day and watch the sunset.